Tostiriaethau fel y lli, tywysog bywyd pyr yn marw, marw I brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi glod, dyma gariad nad angangof, trafod nefoedd wen yn bod. Ar gael yr ymrwygodd, holl fy nhôn a'i dyfnder mawr, torodd holl ar gaead nefoedd, oedd yn gyfan hyd yn awr, gras a chariad megis dyddiw, yn ymdywall am anghyd, a chyfiawnder pyr a heddwch, yn cusanu eog fi. Gras a chariad megis dyddiw, yn ymdywall am anghyd, a chyfiawnder pyr a heddwch, yn cusanu eog fi. Bore da, a croeso I bawb ohonoch chi yma ata I Gwasanaeth unwaith eto, a hitha erbyn hyn yn ddiwrnod ola mis Chwefror ac yn ddydd gwyl dewi fory. Dwi'n siŵr bod yna rei ohonoch chi bore yma, mae'n siŵr gen I sydd yn mwynhau chwaraeon, ella ar ben eich digon ar ôl y canlyniad ddoe. Eraill ohonoch chi, ella dim diddordeb o gwbl mewn rygbi neu chwaraeon, ac yn diflasu ar yng nghlywed I weithiau yn sôn amdano fo. Neu ella eich bod chi ddim yn gwylio hwn ar ddydd Sul yn fyw, ella bod chi ganol wsos neu yn ei wylio fo nôl rhywbryd yn y dyfodol, a bod pa ganlyniad yn union dwi'n sôn amdano fo ddim yn eglur I chi. Na I ddeud, fel bod o ar gof a chadw, mae Cymru wedi curo Lloegr yn y 6 gwlad ddoe. Ond be bynnag ydych amgylchiadau chi bore yma, achos da ni hefyd yn ymwybodol, mae'n siŵr y bydd yna rei pobl yn gwylio, yn addoli bore yma sydd yn mynd trwy gyfnod digon tywyll, boed oherwydd salwch, amgylchiadau teuluol neu galar. Pw bynnag yda ni, be bynnag ydy'n cyd-destun ni bore yma, yr un ydy'r gwahoddiad, deud y gwir ynde, yn enw Iesu Grist. Y gwahoddiad I ddod at y fo, I ddod at yr arglwydd trwyddo fo, ac I brofi o'r bendithion helaeth sydd gan yr arglwydd I bawb sydd yn troi at y fo yn Iesu Grist mewn ffydd. Ac wrth I ni ddod at Iesu Grist mewn ffydd, be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy na gwledd sydd yn disgwyl ni. Gwledd o fendithion hael Duw. A dewch I ni wrando ar un o'r gwahoddiadau enwog yna yn y Beibl o Eseia 55. Dyma sut mae Eseia yn siarad ac yn estyn gwahoddiad Duw I bobl. Eseia 55, dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gwarwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llafurio am yr hyn nad yw'n digoni? Gwrandewch arnaf yn astyd,
a chewch fwyta'r hyn sydd dda a mwynhau danteithion. Dwch i ni weddio i gyflwyno'n gwasanaeth i Dduw bore yma. O Dduw ein tad, da ni yn dy glodfori di, mae ti ydy'r Duw sydd yn gwahodd ni i wledd dy fendithio'n hael di. Dy gariad, dy ras, dy faddeuant, a'r cyfan wedi dod i ni yma fel pechaduriaid yn dy fab anwyl Iesu Grist. Yr un fy'n fodlon wynebu gwarth a phoen erchyll ar y groes trwy gymryd pechod arno fo ei hun. Marw ac yn atgyfodi roed gobaith i bawb o'i bobl. A da ni wrth dyfoli di bore yma o arglwydd yn gofyn y byddi di trw'r ysbryd glân yn cyffwrdd a'n calonna ni, yn symud yn heneidia ni i foli, i ddiolch, i ymddiried fwy fyth yno ti, fel tad y mab ac ysbryd glân, yr un sydd wedi ymwneud â ni yn yn pechod, yr un sydd wedi dod â goleini mewn i dywyllwch yn byd ni. Diolch i ti felly am pwy wyt ti, a plis bendithia ni rwan wrth i ni gyflwyno'n gilydd i ti, wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth yma i ti, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am gychwyn moli ar gân wrth i ni wrando ar eiria ella fydd yn anghyfarwydd i chi, ond alaw wyddelig gyfarwydd iawn, dwi'n siŵr. Y cyfeithiad Dafydd Job ydy hi, sydd yn cyfeirio at ryfeddod y Cristion bod Iesu Grist wedi gwneud y fath betha drosta ni. Pam y daeth Crist i'r byd? Pam y gnath o aberthu hun o'i fawr gariad tuag ata ni? Y geiria y bennill gyntaf, ni wn paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol ryw. Pam bu i'r bugail geisio'r afradlon i'w gyrchu adre nôl i gorlan Duw? Ond hyn a wn ei eni efo forwyn, a phryseb Bethlem roddwyd iddo'n gryd, a rhodiodd isel lwybrau Galilea, ac felly rhoddwyd ceidwad gwyw i'n byd. Dwch i ni ganu neu wrando efo'n gilydd.
Fel o'n i sôn ar y dechrau'r gwasanaeth, wrth gwrs, mi fydd hi yn ddydd gwyl dewi fory, a mae wedi bod yn arferiad i nifer o eglwysi dros y blynyddoedd dwytha gymryd y cyfnod yma o'r flwyddyn i weddïo'n benodol dros Gymru, dros di heglwysi a dros gyflwr ysbrydol yn gwlad ni. Ac felly, da ni am wneud hynny wrth i ni gael cyfle i weddïo hefo'n gilydd y bore yma, a mi fydd yna gyfarfod gweddi heno ar Zoom hefyd am 8 i unrhyw un sydd isio ymuno efo ni. Mae'r manylion neu yr ddolen i gysylltu i gael ar wefan eglwysibrowalet.com. Felly dewch i ni droi at Dduw a chyflwyno yn gweddia iddo fo hefo'n gilydd rwan. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, da ni yn plygu o dy flaen di y bore yma. Yn diolch i ti am fora braf. Yn diolch i ti, Arglwydd, am gael gweld unwaith eto hyfrydwch lle da ni'n byw. A gweld, Arglwydd, mae Duw sydd yn greawdwr, yn gynhaliwr ac yn waredwr wyt ti. Y Duw tragwyddol sydd a'i feddylia gymaint yn uwch na'n meddylia ni, ond eto, y Duw sydd wedi dod yma ato ni yn dy fab Iesu Grist, i rannu yn poen ni, i allu cydymdeimlo â ni yn gwendida, a i goncro drosto ni hefyd, i goncro marwolaeth, pechod, grym uffern y cyfan wrth iddo fo farw ar groes a chodi'n fyw o'r bedd. A da ni am foli dy enw di y bore yma, yn dad, mab ac ysbryd glân, am dy fod ti'n dduw ysblenydd, a da ni'n gofyn am dy help di ac arweiniad dy ysbryd glân i weld mor wych wyt ti. Achos Arglwydd, mae rhaid i ni gyffesu, mae mor hawdd i ni fyw yn bywyda fel tasa ti ddim yn bodoli. Fel mae ni ydy'r Duw a nad wyt ti unrhyw beth i wneud â ni. Nid i faddau ni am yn pechod, maddau ni am yn crwydro oddi wrtha ti. A diolch bod y bugail da wedi dod i roi einioes dros y defaid. Bod mab y dyn wedi dod i geisio ac i achub y colledig. Ac wrth i ni ystyried hynny, Arglwydd, da ni yn gweddio dros yn gwlad y bore yma. Da ni'n gweddio dros Gymru yn diolch gymaint i ti am y ffordd rwyt ti wedi bod ar waith yma dros y canrifoedd. Sut yma gynnon ni'r hanes bendigedig o gyffyrddiadau nerthol dy ysbryd glân di yn dod â cannoedd a miloedd o bobl i daddoli di trwy ffydd yn Iesu Grist. A'n gweddi ni ydy y byddi di ar waith yn y presennol a'r dyfodol yng Nghymru. Arglwydd, y byddi di'n galw pobl eto i fywyd newydd yn Iesu Grist. Y byddi di yn dangos i bobl o'r newydd sut fath o dduw ti, be ydy dy ras a dy gariad di. Y byddi di'n yn atgoffa ni be ydy'r maddeuant rwy ti wedi sicrhau trwy Iesu Grist. Na chdi ydy'r Duw sydd wedi deud wrthon ni yn Meica pennod 7. Y byddi di yn tosturio wrthon ni eto, yn golchi'n camwedda ac yn taflu ein holl bechoda i eigion y môr. Trwy waed y Meseia Iesu Grist, da ni'n gwybod bod y cyflon wedi cael ei gyflawni, ond da ni'n gofyn am nerth ysbryd glân i gael hyder fel Cristnogion i rannu'r newyddion da yna hefo'n teulu, hefo'n ffrindiau, hefo'n cydweithwyr. Ac Arglwydd, da ni hefyd yn gofyn y byddi di ar waith trwy ysbryd glân yn nerthol yn dy eglwysi ar hyd a lled Cymru o fôn i fynwy, yn rhoi cariad o'r newydd i ni tuag ata ti, ac yn sgil hynny wedyn bod ni'n gallu caru'n gilydd, caru'n cymdogion, hyd yn oed caru'n gelynion fel yr wyt ti, Arglwydd Iesu, wedi dysgu ni wneud. Da ni'n eto, Arglwydd, yn cydnabod mae gwan a di-nerth a di-gyfeiriad yn aml ydyn ni'n gallu teimlo. Ond mae pob peth yn bosib pan wyt ti ar waith o, Arglwydd. Felly da ni'n eiriol dros yn heglwysi, da ni'n eiriol dros gyflwr ysbrydol yn gwlad ni. Da ni hefyd, o Dduw Dad, yn cyflwyno Cymru fel ac yma hi heddiw hefo'r holl broblemau iechyd oherwydd yr haint yma, y pwysa sy'n ar y gwasanaeth iechyd, y staff gofal,
a gweithwyr mewn meysydd eraill sydd yn teimlo fel bod pob peth ben i weired. Nid i roed nerth, nid i roed y gallu i rhai sydd yn gwneud penderfyniadau i fod yn ddoeth. Ac arglwydd, da ni'n cyflwyno i ti Mark Drakeford, y Llywodraeth lawr yng Nghaerdydd, fel ac rydyn ni'n gweddio drost arweinwyr mewn cynghora sir ar draws Cymru hefyd. Mae yna gymaint o angen o'n cwmpas ni. Mae yna o bosib fwy fyth o anghenion a phroblema yn mynd i ddod dros yr misoedd y blynyddoedd nesaf yma oherwydd yr flwyddyn da ni wedi wynebu. Ond da ni arglwydd yn cyflwyno'n gwasanaethau, y ddarpariaeth ar gyfer y rhai sydd mewn angen i ti, ac yn gofyn y byddi di yn tosturio unwaith eto. Trwy'r cyfan arglwydd, da ni ddim yn meddwl bod ni fel Cymru yn well nac yn bwysicach na neb arall, ond da ni'n ymbil oherwydd mae ti ydy'r un sydd wedi'n creu ni i fod yn bobl a diwylliant a iaith arbennig. A da ni'n diolch i ti am hynny. Da ni'n gweddio wedyn am weddill y byd hefyd, arglwydd. Gymaint o densiynau ac anghenion ac anghyfiawnder sy'n yn y byd. Da ni yn dyheu am weld enw Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu a thegwch a chyfiawnder i weld mewn mwy a mwy o genhedloedd y byd. Achos da ni'n gwybod na dyna fydd yn digwydd yn y pen draw, yn y nef newydd, yn y nef newydd, y ddeiar newydd, lle mae cyfiawnder yn cartrefu, lle fydd Duw yn bopeth, ac y byddwn ni fel dy bobl di yn cael rhyfeddu at dy ddaioni di a gweld Iesu Grist wyneb yn wyneb. Atgyfnertha ni felly yn ffydd. Maddau ni bob pechod a bai bydd yn agos yn enwedig at y rhai da ni wedi bod yn meddwl amdanyn nhw. Y rhai sydd yn wael, y rhai sydd yn galaru, y rhai sydd yn unig ac yn hiraethu. O arglwydd, gwneler dewyllus di yng Nghymru, yn y byd, a boed i ni fel dy bobl di sychedu am fwy a mwy ohono ti. Da ni'n gofyn y cyfan nid yn heiddiant yn hynny, ond yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd Iesu Grist, y gwaredwr bendigedig. Amen. Da ni am barhau heddiw yn cyfres yn edrych ar lyfr y Salma, a da ni rwan am gael darlleniad o Salm 32, cyfieithiad Beibl.net, a Helen Edmonds o Gapel y Waun, Nantglyn, fydd yn darllen i ni. Salm 32. Cyffes a maddeuant. Mae'r un sydd wedi cael maddeuant am ei wrthryfel wedi ei bendithio'n fawr. Mae ei bychodau wedi ei symud o'r golwg am byth. Mae'r un dydy'r arglwydd ddim yn dal ati i gyfri ei fai yn ei erbyn wedi ei bendithio'n fawr. Yr un sydd heb dwyll yn agos i'w galon. Pan oeddwn ni'n cadw'n ddistaw am y peth, roeddwn esgyrn yn troi'n brau, ac roeddwn ni'n tachan mewn poen drwy'r dydd. Roeddet ti'n fy mhoenydio i nos a dydd, doedd gen i ddim egni, fel pa mae'r gwres yn llethol yn yr haf. Ond wedyn dyma fi'n cyfaddef ymhechod. Nes i guddio dim byd. Dwi'n mynd i gyffesu'r cwbl i'r arglwydd meddwn ni, ac fy mod i'n euog dyma ti'n maddau'r cwbl. Felly, pa mae rhywun sy'n dy ddilyn di'n ffyddlon yn darganfod ei fod wedi pechu, dylai weddio arna ti, rhag i'r dyfrau peryglus ei esgubo i ffwrdd. Ti ydy'r lle saff i mi guddio. Ti'n fy amddiffyn i rhag trafferthion. Mae pobl o'n cwmpas yn dathlu'n llawen am dy fod ti wedi achub. Gadewch i mi ddangos y ffordd i chi a'ch helpu chi wybod sut i fyw. Gadewch i mi rhoi cyngor i chi wyneb yn wyneb. Peidiwch bod yn ystyfnig fel mil, sy'n gwrthod bod yn ifydd, neu geffyl sydd angen ffrwyn i gadw rheolaeth arno. Mae pobl ddrwg yn mynd i ddioddef yn fawr, ond mae'r arglwydd yn hollol ffyddlon i'r rhai sy'n ei drystio fo. Felly, chi sy'n gwneud beth sy'n iawn. Dathlwch beth mae'r arglwydd wedi wneud, gorfoleddwch, blwyddiwch yn llawen bawb sy'n byw'n gywir. Dwi'n yn gwybod amdano chi,
ond mae rhaid i fi gyfadda na digon prin ydy'n adnabyddiaeth i o waith y bardd a'r dramodydd enwog hwnnw o Loegr, William Shakespeare. Ella bod yna reina chi dros yr bron i flwyddyn, da ni wedi bod yn addoli fel hyn ar wahân, wedi bod yn trio cael cip ar y llyfrau tu ôl i fi. Ac os ydych chi wedi gallu, os gynnwch chi lygyd craff, os ydych chi wedi gallu gweld rhai o'r teitla tu ôl i mi, dwi'n meddwl bod na ddim byd gan Shakespeare yna. Nid bod gynna i ddim byd yn ei erbyn o, ond mae rhaid gen i bod na rhywbeth wedi digwydd yn yr ysgol uwchradd pan o'n i'n astudio chydig bach o Shakespeare. A dwi'n yn siŵr os oes na elfen o trauma oherwydd ella bod fi wedi deud y stori yma wrth rai ohonych chi o'r blaen. Mae genna i go o fynd i berfformiad o, dwi'n meddwl na Romeo and Juliet mewn theatr yng Nghaer. Bys ysgol o Lanrwst yn mynd. A y cwbl oedd y gynulleidfa oedd plant o ysgolion, dwi'n cymryd, ar draws Gogledd Cymru a Gogledd Lloegr. A yn ystod y perfformiad, oedden nhw mor, gynulleidfa lle ni, mor swnllyd a sgrechian. Yng nghof i ydy bod yr actorion wedi gorfod stopio'r perfformiad a pledio ar y plant o ysgol i fahafio, achos bod ni'n tarfu gymaint ar y ddrama. Felly dyna, mae'n siŵr gen i ymhrofiad cyntaf fi o ddrama Shakespeare. A dwi'n meddwl bod fi wedi mynd llawer pellach na hynny. Ond hyd yn oed i fi, y dyn sydd yn eithriadol o anwybodus am waith Shakespeare, mi dwi hyd yn oed wedi clywed am Macbeth, y ddrama enwog am yr Alban, ac yn benodol am y cymeriad Lady Macbeth. Ac os da chi'n cofio yr hanes, hi ydy'r un sydd wedi cael ei bita yn fyw gan euogrwydd. Dim yn gallu delio hefo'r ffaith i bod hi wedi bod yn gyfrifol am farwolaeth y brenin ac yn sgil hynny nifer o rei eraill. Ac yn ystod y ddrama, mae yna olygfa enwog lle mae Lady Macbeth yn cerdded yn ei chwsg, dim yn gallu delio hefo twllwch, felly mae yna olau chwmpas i drwy'r amser, a mae'n cerdded yn y twllwch yn trio glanhau dwylo o'r gwaed mae hi yn dybio sydd arnyn nhw oherwydd ei heuogrwydd hi. Ac wrth gwrs mae'r thema yma o euogrwydd, be da ni fel pobl yn ei wneud hefo'n euogrwydd, yn rhywbeth sydd yn codi ben yn gyson mewn dramau, mewn nofela, mewn ffilmiau. Mae o'n thema cyffredin iawn achos mae o'n brofiad cyffredin i ni. Be bynnag ydy'n cefndir ni, pa bynnag ddiwylliant yr ydyn ni'n rhan ohono fo, mi da ni fel dynion a merched, fel dynol ryw, a ryw bwynt sy'n mynd i orfod delio hefo yr euogrwydd am be da ni wedi wneud o'i le. Pethau da ni wedi ddeud, gwneud, neu meddwl, lle da ni'n gwybod bod o ddim yn iawn. Ac yna, yn bod ni'n gorfod wynebu canlyniadau hynny. Ond i fod o mor gyffredin, gorfod wynebu a gofyn be i wneud hefo'n euogrwydd, y gwir ydy, yn ein diwylliant cynyddol ddi-dduw ni heddiw, mae'r ymdriniaeth a maddeuant ac euogrwydd yn tueddu i fod yn llac ac yn hyblyg iawn yn dydy. Ydy bod yn hunanol yn anghywir? Oes rhaid i rhywun deimlo'n euog os dyn nhw wedi gwneud be maen nhw'n dybio sydd yn iawn? Mewn cymaint o'r straeon yr ydyn ni'n glywed ar y newyddion yn y cyfryngau, mae drygioni a maddeuant i gyd yn ymwneud â perthynas pobl a'i gilydd. Ond nid felly mae hi wedi bod erioed. Yn y gorffennol ac mewn diwylliannau eraill, mi o'na ymwybyddiaeth llawer mwy bod euogrwydd a maddeuant yn ymwneud â ni fel pobl a Duw. A mae hyd yn oed Shakespeare yn dangos bod o'n rhan o'r diwylliant gwahanol hwnnw, oherwydd yn drama Macbeth, yn yr olygfa lle mae Lady Macbeth wedi bita'n fyw gan euogrwydd, mae'n debyg bod na, dwi wedi gorfod checio hyn ar y we gan bod fi'n siŵr iawn o'n pethau, ond mae'n debyg bod na feddyg yna yn gweld hi'n mynd trwy y profiad erchyll yma. A be mae'r meddyg yn ei ddeud, yn cydnabod nad ydy o'n gallu helpu hi, ond be mae o'n ddeud ydy,
She is far more in need of the divine than the physician. Duw, mae hon angen. A dyna da ni'n ei weld wrth droi at Salm 32 y bore yma. Mae'r salmydd yn disgrifio cyflwr y pechadur sydd wedi derbyn maddeuant gan Dduw. Ac felly mi gawn ni ddarlun ganddo fo o sut y dylia'r cyfiawn, sut y dylia ni fyw wrth ddibynnu ar faddeuant Duw. Bod hynny'n gwbl ganolog i brofiad y crediniwr ac yn allweddol i'w lawenydd a'i ffydd o neu hi. Da ni'n mynd i ystyried Salm 32 bore yma yn meddwl yn gyntaf am y ffaith bod maddeuant Duw ar gael, ac yna yn ail sut y dylia maddeuant Duw ein newid ni sydd yn credu. I ddechrau, y ffaith bod maddeuant Duw ar gael. Wan, da ni yn parhau i glywed yn y newyddion bod cyfraddau brechlyn Covid yn cynyddu ac yn cynyddu. Diolch am hynny. Ond wrth gwrs, mae hi'n broses ddiddorol yn dydy. Oherwydd, fyswn ni'n gallu mynd i surgery a deud dwi isio fy mrechlyn rwan, mae rhaid i mi ddisgwyl fy nhro. A dwi'n siŵr yn union be di'r broses o mae yna alwad yn dod gan y bobl briodol ac yna mae'n rhaid ymatab yn does. Mae rhaid i chi fynd at y meddyg neu'r ganolfan mwyn derbyn y brechlyn a'r diogelwch sydd i fod i ddod hefo hi. A mae'r un peth yn wir pan ydym ni'n ystyried maddeuant Duw hefyd. Trwy'r Beibl, da ni'n cael yn atgoffa bod y Duw byw, creawdwr nefoedd a deuar yn un sanctaidd a chyfiawn. Ac felly mae o'n casau pechod anghyfiawnder a drygioni. Ond mae o hefyd, wrth gwrs, yn Dduw sydd yn trigarhau wrth yr euog. Yn Dduw sydd o'i gariad rhyfeddol yn barod i fadda i bobl sydd wedi gwrthryfela yn ei erbyn o. Maddau iddyn nhw am i gwrthryfel a'i bai. A mae Salm 32, felly, yn cadarnhau bod maddeuant Duw ar gael, ond bod angen ymatab i'r newyddion da hwnnw bod y maddeuant ar gael. Mae'r salmydd yn deud, reit ar y cychwyn yn dydy, bod yr rhai sydd wedi derbyn maddeuant yn wyn i byd. Maen nhw wedi bendithio'n fawr oherwydd be mae Duw wedi wneud drostyn nhw. Mae Duw wedi symud pechodau o'r golwg. A mae wedi deud fysa fo ddim yn cyfri y bai yma yn ei herbyn nhw. Dwch ni wrando ar adnod 1 a 2. Mae'r un sydd wedi cael maddeuant a mae wrthryfel wedi ei fendithio'n fawr. Mae ei bechodau wedi ei symud o'r golwg am byth. Mae'r un dydy'r arglwydd ddim yn dal ati i gyfri ei fai yn ei erbyn wedi ei fendithio'n fawr, yr un sydd heb dwyll yn agos i'w galon. Mewn cylchoedd Cristnogol, da ni mor gyfarwydd a chlywed am maddeuant, nes i bod hi'n hawdd iawn i ni gymryd maddeuant Duw yn ganiataol, heb i ni ryfeddu at yr hyn mae o yn ei olygu mewn gwirionedd. Achos y gwir ydy, pan ydym ni'n meddwl am faddeuant, pechoda, fel y mae o'n cael ei gyflwyno i ni yn y Beibl, it's personal, fel y bysa nhw'n ddeud yn Saesneg. Mae o'n rhywbeth personol oherwydd bod pechod a drygioni a hunanoldeb yn effeithio'r bobl eraill, mae o'n cael ei wneud yn erbyn y Duw hael sydd wedi rhoi popeth i ni ac sydd wedi'n creu ni i ddibynnu arno fo ac i ymddiried yno fo am y daioni a'r cyfan yr ydym ni angen mewn gwirionedd. Pan da chi'n meddwl am hanes dameg Iesu, y mab a fradlon, pa gymeriad yn yr hanes yna da chi'n cydymdeimlo fwyaf o? I fi, yr un dwi'n cydymdeimlo fwyaf o fo ydy'r tad. Mor dorcalonus ydy hi iddo fo bod ei fab fenga fo wedi deud i bob pwrpas, diom gwahaniaeth gynnau os ti'n fyw neu'n farw, cwbl dwisio di dy bres di, tuda fo i fi wan, ac yn gadael cartra. Ac yna mae hyd yn oed y mab hynna ddim llawer ots gynno fo bod ei frawd o di dod nôl adra, a mae hwnnw fel tasa fo yn gwarafyn gorfod gweithio i'w dad.
Meddylwch pa mor dorcalonus ydi o i'r tad yma sydd wedi gofalu am ei blant a dangos maddeuant i'r mab fenga ac sydd yn annog llawenydd y mab hynna, a di o'n cael dim byd yn ôl. A chi'n cofio be mae'r tad yn ei ddeud wrth y mab hynna yn Luc 15, adnod 31, a hwnnw yn grwgnach ac yn cwyno am ei frawd iau wedi dod yn ôl adra. Fy mhlentyn, meddai'r tad wrtho, yr wyt ti bob amser gyda mi, ac mae'r cwbl sydd gennyf yn eiddo i ti. Mae Duw cariadus wedi'n creu ni a wedi rhoi y cyfan i ni, a be da ni'n neud? Dewis i anwybyddu fo. Dewis gwneud yn hunin yn Dduw yn hytrach na ymddiried yno fo. Dyna pam bod pechod mor bersonol yn erbyn Duw, sydd yn golygu bod ei faddeuant o mor eithriadol o hael a graslon a hyfryd. Be mae'r salmydd yn ei ddeud yn adnod 3 a 4 ydy bod pob math o bechod wedi cael ei madda gan Dduw. Ond mae y salmydd yn adnodau 3 a 4 yn deud o'i brofiad o, bod na faddeuant yn dod, bod na brofiad, bod na gyfnod yn ei fywyd o, lle nad oedd o wedi mwynhau y profiad o dderbyn y maddeuant hwnnw. Ac bod hynny'n digwydd oherwydd i fod o'i hun wedi trio anwybyddu y beia, y pechod yr euogrwydd, ac wedi gwrthod i cydnabod nhw o flaen Duw. Chyn ni wrando ar adnod 3. Pan oeddwn ni'n cadw'n ddistaw am y peth, roedd fy esgyrn yn troi'n frau ac roeddwn ni'n tuchan mewn poen drwy'r dydd. Mae'n teimlo fod Duw yn ei erbyn o, neu wedi adael o, neu boenydio fo hyd yn oed, oherwydd bod ei bechod a'i euogrwydd o'n bita fo'n fyw, yn signo'i egni, ond wedyn mae o'n cael rhyddhad. A'r ffordd mae o'n cael rhyddhad ydy trwy syrthio ar ei fai, trwy gydnabod a chyffesu i bechod o flaen Duw, ac yna'n adnod 5, dwi'n mynd i gyffesu'r cwbl i'r arglwydd, meddwn ni, ac fy mod i'n euog, dyma ti, yr arglwydd, yn madda y cwbl. Sylwch, nid gwneud yn iawn am ei gam mae o, nid sortio ei hun allan mae o, ond ymddiried yn yr arglwydd sydd yn madda. Syrthio ar ei fai, cyffesu y cwbl, ac yna derbyn y rhyddhad hyfryd a'r adferiad perthynas sydd rhwngtho fo a Duw. Achos dyna mae pechod yn ei wneud yn pellhau ni oddi wrth Dduw. Mae maddeuant yn cymodi ni a Duw. A mae'r weddi yma o gyffesu pechod a gofyn am faddeuant sy'n gwneud byd o wahaniaeth i'r salmydd, fel ac y gallo i nina hefyd. Yn adnod 3, mae o'n teimlo pwysa bod Duw yn ei erbyn o, ond erbyn adnod 7, mae o'n gallu deud, ti ydy'r lle saff i mi guddio, ti sy'n fy amddiffyn ni rhag trafferthion. Felly gai ofyn i chi bore yma, sut fysa chi'n disgrifio eich hun a'ch perthynas chi a Duw? Ydych chi'n cyffesu'ch pechod? Ydych chi wedi profi hyfrydwch maddeuant Duw? Neu tybed ydych chi'n falch? Ydych chi'n brwsio'ch pechoda'ch beia o dan y carpad, neu waeth byth yn bod yn hunan gyfiawn yn dweud, wel oes, mae gynna i feia pechoda, ond dwi'n cyndrwg a hwn a'r llall. Cofiwch, fel holl fendithion Duw i'w bobl, rhodd ydi o. Dyda ni'n heiddi maddeuant gan Dduw. Does na neb ohonon ni'n gallu unioni'r cam, derbyn trwy ras yr ydyn ni. Ac fel pob rhodd, fel pob bendith gan yr arglwydd Dduw, mae o'i dderbyn yn ddiolchgar ac yn dod ato ni yn Iesu Grist ei hun. Mae'r cyfnod ddwytha yma wedi bod yn un eithriadol anodd oherwydd y gwahanu sydd wedi cael ei orfodi rhyngthon ni. Ac yn enwedig os ydych chi wedi bod yn dathlu rhyw achlysur arbennig, mae wedi bod yn chwythig iawn gofod dathlu penblwydd neu penblwydd priodas heb gael teulu a ffrindiau at ei gilydd. Wel, wrth gwrs, mae'r teulu a'r ffrindiau yna'n gallu anfon cardia ac anrhegion i chi. Ond wir, be ydych chi isio ydy cwmni nhw, i presenoldeb nhw.
pan ydym ni'n meddwl am faddeuant Duw, mae o'n dod yn Iesu Grist. Felly, meddyliwch am faddeuant, nid fel check trwy'r post, ond fel Iesu Grist wrth y drws. Yn cnocio, fel mae datguddiad yn deud, yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Isio i ni adael o mewn i'n bywyda ni ac wrth i ni ddod i berthynas o ffydd yn Iesu Grist. Yn sgil hynny, da ni'n derbyn y maddeuant mae o wedi brynu a'i waed i hun. Wrth iddo fo dderbyn cosb am y pechod yr ydyn ni yn gyfrifol amdano fo, ac yna bod ni yn cael derbyn maddeuant ganddo fo trwy ffydd. O'n i sôn wrthoch chi wrth ystwytha am llyfr newydd sydd wedi cael ei gyhoeddi, sydd yn cynnwys y credoa hanesyddol a rhai o'r catecisma hanesyddol mae yr eglwys wedi bod yn ei ddefnyddio. Ac un ohonyn nhw oedd hyfforddwr Thomas Charles, be ddaeth cyn rhodd mam, mae yna rhain chi'n gyfarwydd ag o. Ac yn hyfforddwr Thomas Charles, cwestiwn rhif 161 ydy hwn. Sut mae Duw yn madda? Yr ateb, mae o'n madda yn gyfiawn trwy Grist. Mae o'n madda yn rhad. Mae o'n madda y cwbl. Mae o'n madda am byth. A mae yna ddyfyniadau Beiblaidd hefo pob un o'r pwyntiau hynny. Ond dim ond i roi un i chi. Mae o'n madda'n gyfiawn trwy Iesu Grist. A'r adnod ydy 1 Ioan 1:9. Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Mae maddeuant Duw ar gael i chi a finna bore yma. Dim ond i ni syrthio ar yn bai, edifarhau troi cefn ar y pechod, a'r bywyd pechadurus yr ydym ni yn rhwym iddo fo, a troi at Iesu Grist am faddeuant, am nerth ac am obaith. Felly, pwynt cyntaf mae maddeuant Duw ar gael, ac yn ola, yr ail bwynt, mae'r salmydd yn dysgu ni y dylia maddeuant arwain at newid yno ni. Ac yn benodol, arwain at ufuddod, llawenydd a moliant. Ar ôl y pwysa llethol, y diodda mae wedi wneud yn sgil i ogrwydd, mae'r salmydd yn cyffesu bechod wrth yr arglwydd Dduw ac yn profi rhyddhad hyfryd. Ond fel sy'n wir ym mhob rhan o'n Cristnogaeth ni, dydy pethau ddim yn gorffan yn fanna. Dydy Duw ddim yn rhoi rhoddion da ac yn deud dyna fo. Mae yna ddisgwyl bod y rhoddion da yna yn arwain at fwy. Achos mae gwaith Duw yn maddau ni trwy Iesu Grist, wedyn yn troi yn waith Duw yno ni trwy'r ysbryd glân. Lle yda ni yn rhoi'n ffydd yng Nghrist, lle yda ni yn fewnol yn cychwyn casau pechod ac anghyfiawnder yn hunin, ac yna yn waith Duw trwyddom ni, wrth i ni fod yn barod i fadda i eraill, wrth i ni fod yn barod i rannu newyddion da am Iesu Grist a'r maddeuant mae o'n ei gynnig wrth eraill. O adnod 8 ymlaen, mae'r salmydd yn deud sut mae o am fyw, sut mae o am i bobl eraill ymatab. Peidiwch â bod yn styfnig fel mil, mae o'n deud yn adnod 9, sy'n gwrthod bod yn ifydd neu geffyl sydd angen ffrwyn i gadw rheolaeth arno. Byddwch yn bobl sydd yn gweithredu mewn gras a chariad a maddeuant, achos bod chi isio gwneud hynny, achos bod chi wedi derbyn gymaint gan Dduw. Adnod 10, mae pobl ddrwg yn mynd i ddioddef yn fawr, ond mae'r arglwydd yn hollol ffyddlon i'r rhai sy'n ei drystio fo. Felly, chi sy'n gwneud beth sy'n iawn, dathlwch be mae'r arglwydd wedi wneud. Gorfoleddwch, bloeddiwch yn llawen bawb sy'n byw'n gywir. Un o'r pethau sydd yn gwylltio pobl yn fawr iawn dyddi yma ydy rhagryth pobl sydd yn mwynhau breintiau eu hunin, ond sydd yn ei gwrthod neu'n ei gwahardd nhw i bobl eraill. Enghraifft, pobl sydd yn gallu bod yn ofnadwy o uchel i croch, uchel i cloch, mae'n ddrwg yna, ynglyn â mewnfudwyr neu twristiaid yn dod i'w gwlad nhw, pan maen nhw ar yr un pryd efo tŷ ha mewn gwlad dramor ac yn mwynhau y fraint honno i hunin. A mae Iesu Grist
yn y Testament Newydd yn dydi, yn pwysleisio'r angen i faddeuant Duw effeithio ar y Cristion fel i bod nhw yn newid, yn tyfu mewn diolchgarwch a mawl a rhyfeddod at yr hyn maen nhw wedi dderbyn gan Dduw, ac yna bod nhw'n byw i bywydau mewn ffordd sydd yn adlewyrchu hynny, bod nhw yn madda, bod nhw yn barod i ddangos heilioni tuag at eraill. Ac un o'r esiampla sydd yn dangos hynny ydy dameg Iesu yn Mathew 18, dameg y gwas anfaddeugar. Os cofiwch chi y stori gan Iesu, mae yna un gwas a mae gynno fo anferth o ddyled i'r brenin. 10,000 cod o arian yr oedd yn ddyledus i'r brenin. Mae o'n ymbil arno fo i anghofio'r ddyled yma, a mae'r brenin yn gwrando. Mae'r brenin yn trigarhau ac yn madda y ddyled. Mae'r gwas yma sydd wedi derbyn y fath faddeuant wedyn yn mynd ar ôl un o'r cydweision oedd hefo fo, oedd hefo dyled o 100 cod o arian yn unig iddo fo. Ond yn hytrach na dilyn esiampl y brenin, mae o yn gafal yn y cydwas yma sydd mewn dylad o fo, yn ei daflu fo i'r carchar ac yn gwrthod dangos yr un maddeuant ac yr oedd o wedi derbyn. A mae'r brenin yn deud fel hyn, yn Mathew 18, 32 a 33, y gwas drwg, fe faddeuais i yr holl ddyled honno i ti, am i ti grefu arnaf. Ond i ddylu titha fod wedi trigarhau wrth y gydwas, fel y gwneithim mi wrth i ti. Felly, gynta, ydym ni wedi profi maddeuant Duw yn hunin trwy gredu yn Iesu Grist. Yn ail, ydy'r maddeuant hwnnw yn newid y ffordd yr ydym ni'n gweld pobl eraill a'r ffordd yr ydym ni'n ymwneud â nhw. Ydym ni yn barod i fadda. A mae o'n rhywbeth personol iawn, achos yn aml mae o'n bethau sydd yn ddifn yn yn clona ni, y drwg sydd wedi cael ei wneud i ni gan bobl eraill. Ond mae Crist yn dweud, da ni fod i fadda i eraill. Ydym ni'n barod i fod yn hael, hefo'n amser, hefo'n eiddo pan mae hi'n dod i anghenion pobl eraill hefyd. Dyna mae'r arglwydd wedi ddangos i ni. Yr arglwydd Iesu Grist doth yn dlawd i'n byd ni mwyn i ni gael dod yn gyfoethog trwy dlodi fo. Ond cyfoeth i'w rannu ydi ond de. Ac ydym ni'n moli. Ydym ni yn dathlu ac yn rhyfeddu be mae'r Duw wedi wneud i ni, y Duw sydd yn madda. Mae'r Salm yn gorffan yn dweud, bloeddiwch yn llawen bawb sy'n byw yn gywir. Wrth i ni orffan y bore yma, ac wrth i ni wynebu wsos arall lle ydym ni gobeithio mynd i fyfyrio ynglyn â yr hyn da ni wedi glywed y bore yma am faddeuant Duw ac am y newid mae am weld yn bywydau ni. Dewch i mi ddyfynnu un o hen emyna sydd yn croniclo be mae Duw wedi wneud drosta ni. Wel, dyma un sy'n madda, pechoda rif y gwyth. Does fesur ar ei gariad na therfyn iddo byth. Mae'n mofyn lle i dosturio, mae'n hoffi trigarhau. Trigaredd i'r amddifad sydd ynddo i barhau. A da ni am orffan bore yma wrth i ni wrando ar emyn sydd yn sôn am brofiad Cristion, sydd wedi bod trwyddi hi yn delio fo euogrwydd ac ofn, pryder difrifol, ond yna dod i gael rhyddhad yn Iesu Grist. Emyn rhif 183 yng Nghaneuon Ffydd ydy hi. Mi yna 5 pennill yn wreiddiol, ond dim ond y cynta ar ola sydd wedi cael ei chynnwys yn Caneuon Ffydd. A mae'r pennill ola yn dod ar cyfan at ei gilydd yn deud fel hyn. Nad yw yn chnawd ond gwellt, am hesgyrn ddim ond clai, mi ganaf yn y mellt, maddeuodd Duw fy mai. Mae craig yr oesoedd dan fy nrhaed, a'r mellt yn diffodd yn y gwaed.